Bonsoir, merci d'être là, de rester, on espère. Nous sommes allés. Nous sommes allés chercher dans des archives, à la radio, à la bibliothèque cantonale. Voilà. Et on a ressorti des chansons de Gilles, peut-être un petit peu moins connues, dans lesquelles parfois on a changé un mot, un nom propre pour actualiser un tout petit peu la chanson. On a vraiment changé rien du tout. La chanson qui vient maintenant s'appelle Un petit rien, mais qui fait plaisir. L'homme est bon, l'homme est charitable, un rien l'émeut, un rien le prend. Pas besoin de trucs formidables pour exalter ses sentiments. Il n'est pas, quoi que l'on en dise, tellement blasé dans un chien. Il a des émotions exquises, il suffit d'un rien, d'un petit rien. Pour qu'il sente son cœur bondir, un petit rien, mais qui fait plaisir. Si votre héritier qui se déroule rate une fois de plus ses examens, avouez que ça vous fiche en boule, c'est naturel et c'est humain. Mais si vous apprenez ensuite que son cousin, votre neveu, bien que turbineur émérite, vient de rater le bachot en moins de deux, quoique loin de notre désir, c'est un rien mais qui fait plaisir. À la gare, une grosse dame en âge cavale pour ne pas rater le train. Discrètement, chacun l'encourage. Vas-y, petite mère, lâche, serre pas les freins. Elle arrive sur le quai de la gare, à bout de souffle et l'œil mourant. Juste à ce moment, le train démarre, on éprouve comme un soulagement. Car sans elle voir le train partir, c'est un rien mais qui fait plaisir. Et vous, madame, quant à table, votre rivale en décolleté montre sa poitrine adorable à un monsieur fort exalté. Si le valet portant le potage, dans un geste un peu maladroit, vide la soupière dans son corsage pour pousser un petit cri de joie. Avouez-le donc sans rougir, c'est un rien mais qui fait plaisir. Notre ami Victor se marie avec une femme vraiment très bien. On le félicite, on l'envie, il est beau gosse, il a du chien. 6 mois de rêve, 6 mois d'un grand bonheur vécu. Un bruit circule, un bruit s'élève. Chut, motus, Victor est... Non. Si. Le pauvre ami, ce qui doit souffrir, c'est un rien, mais qui fait plaisir. Cette tragédienne célèbre paraît sur le grand escalier. Et sur une musique funèbre descend lentement l'air altier. Au moment le plus pathétique, devant le public étonné, se prenant le pied dans sa tunique, elle atterrit en vol plané. Toute la salle éclate de rire, c'est un rien, mais qui fait plaisir. Ce vieillard, presque centenaire, voyait son ami Tartempion, qui n'était que nonagénaire, tous les jours lui damait le pion. En lui disant, mon vieil Émile, j'irai à ton enterrement. C'est lui qui est mort à l'excès de bile. Le vieux murmure, il était temps. Tous ces jeunes, je les ai vus partir. C'est un rien, mais qui fait plaisir. L'autre matin, dans un bistrot, je t'écoutais chanter toi-même. Car sur un disque à la radio, je chantais une chanson que j'aime. Un type qui sifflait l'apéro me dit, le regard lourd de haine, écoutez ton beugle est idiot, mais quel casse-pied avec ses rengaines. Toute la salle m'a vu pâlir. Sourire, c'est un rien, mais qui fait plaisir.